Ziyakhangeleka zicingile iingxoxo zorhulumente obumbano njengoko iqela le-DA lifune ezinye izikhundla ezimbini kumasebe athile kwikhabhinethi. Thina besiqhela iBedford othi xa usuka apha noba ngo-11 ndithi Bedford ndizofika phaa entsikeni emthatha ndithathwe imoto iyondiphosa eBedford ngoo-3 because bisendilapha eXhosa. Yabatyabula epokothweni indlela eya eMbashe abahlali baseXhorha eMpuma Koloni. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje Ntambi Ndodwa Ntamba Nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Inkala isaxingetyeni phakathi kwe-ANC ne-DA kwingxoxo zorhulumente wobumbano nanjengoko i-DA ifune ezinye izikhundla ezimbini zekhabhinethi phezu kwezo zintandathu sele izinikiwe, kanti umongameli Cyril Ramaphosa ugxeke kabukhali i-DA ngezi zinyanzeliso zayo ngelithi iphikisana nenkqubo bebevumelene ngayo yokusebenzisana ngaphambili. Abemi beli loMzantsi Afrika basajonge enkalweni belindele ukuba umongameli Cyril Ramaphosa abhengeze ikhabhinethi yakhe yorhulumente wobumbano. Kodwa ke kukhangeleka ngathi inkala isaxingetyeni nanjengoko i-DA ne-ANC zingade zifikelele kwisivumelwano. Kwimbalelwano efikelele emehlweni elijelo, i-DA sele iwafumene amasebe amathandathu naquka isebe lezekhaya, elemfundo esiseko, elezorhwebo, elemisebenzi yoluntu neziseko, elezonxibelelwano kwakunye nelamahlathi. Kodwa nangona kunjalo, i-DA ithi ifuna amanye amasebe amabini. The prerogative or the executive powers vested in the president and ultimately the prerogative to appoint cabinet still remains the president's one. But the reality here is that the president will have to take into consideration the different political parties that are part of this coalition that is being passed as the government of national unity in appointing those cabinet members. Lo kaSihlalogile uthi olulibaziseko lokubhengezwa kwekhabhinethi liphazamisana nomsebenzi wepalamente. The National Assembly is yet to establish committees of parliament for the 7th administration due to the absence of cabinet, because one would get a sense that the structuring and the establishment of those committees will be influenced by the nature of the cabinet. Akukacaci ke ngokwangoku ukuba kanye umongameli Cyril Ramaphosa uza kuyibhengeza nini ikhabhinethi yakhe. Ukanti kulindeleke ukuba zibambe imihlangano eyahlukeneyo yazo izigqeba eziphezulu zawo lamaqela omabini, i-DA ne-ANC, phambi kokuba umongameli Cyril Ramaphosa abhengeze ikhabhinethi yakhe. Iqela lemibutho engekho phantsi karhulumente neyathiywa ngamagqala enkululeko lihlaba ikhwelo lokuba kubanjwe ingxoxo ngeenjongo zokuselelizwe phambili phantsi kwenkqubo yedemokhrasi. Eli khwelo lihambelana ngqo nekhwelo elenziwe ngumongameli Cyril Ramaphosa ngethuba ebekwa ngokusesikweni njengomongameli weli. Le mibutho ibibambe inkomfa nonondaba nalapho ibiphawula ngeenjongo zezingxoxo kwakunye nendlela ezaqinisekisa ukuba wonke ubani uba yinxalenye yezingxoxo. Ixhalabile imibutho engenzi inzuzo kweli ngongacaci ukuba uMzantsi Afrika uyaphi ngokuphathelene nolawulo lweli lizwe. Ngethuba ibekwe njengomongameli weli umnumzana uCyril Ramaphosa uye wagxila kumba wokusungulwa korhulumente wobumbano. Ukanti owayesakuba ngumphathiswa wenkonzo zikarhulumente nolawulo, unkosikazi General Dean Fraser-Moleketi uthi iinjongo zabo kukubamba iingxoxo ezakuquka abemi beli malunga nekamva leli lizwe. The intention is to have an all-inclusive approach aimed at including all sectors of society. The purpose of the national dialogue is to develop a common vision and through our collective agency, one, intervene to bolster our substantive democracy, two, recalibrate our developmental trajectory, and lastly, reorientate our nation towards the attainment of our deferred dream as we look forward to the next 30 years and beyond. Omnye umba abafuna ujongwe ngamandla ngokubukulwa kwabemi bangaphandle abazinze kweli. We do get worried about the calls that seems to be close to xenophobia.
the issue during the elections of some leaders who now might even be in cabinet, who were saying, Mabambe, let them go, without even talking about the qualification that some of them are here legally. For many of us, there are major issues that must be dealt with, and so we need the wisdom of the people most affected by the lack of services, the lack of social movement. Le mibutho ithi ayizukujonga iingxaki ezikhoyo ngoku kuphela koko neza kubakho kwiminyaka elishumi ezayo. Umkomishina lamapolisa eGauteng uNjengele Thomi Mthombeni uthi baseke igqiza labaphandi ngesiganeko sokudutyulwa kubulawo wasetyhini bekhwele ibhasi yakwaMetro izolo eFleurhof eGauteng. Wambise wathi ubungqina banabo buza kuba ngumhlahlandlela wophando lwabo nanjengoko sele benawo umkhondo. Ugqibelise ngelithi uluntu luza kuchazelwa ngeenkcukacha ezipheleleyo ngexesha elifanelekileyo. We have put a team together, a formidable team, under the lead of the Deputy Provincial Commissioner responsible for crime detection or crime investigation, General Khumalo. At this stage, we're having some leads as we have collected, I would say, the evidential material in a form of video footages. We are, of course, have collected also the telephone instruments which will assist us in investigating the case going forward. We will, of course, be in a position to can update the nation as the investigation progresses. Ityala elichasene no-Agnes Sithwanto lidluliselwe kwinkundla ephakamileyo yaseMahikeng kwaye liza kuhlalwa phambi kokuxoxwa ngomhla wama-22 kuJulayi walo nyaka. USithwanto utyholwa ngokubulala umtshana wakhe ukuze afumane intlawulo ye-insurance, amatyala amabini obuqhophololo kunye nelinye lokuba ngumqobo kwingalo yobulungisa. Uvele kancinci kwinkundla kamantyi yaseMolopo namhlanje. Otyholwa ngokubulala uAgnes Sithwanto ebevele ngokufutshane kwinkundla kamantyi yaseMolopo eMahikeng namhlanje. USithwanto utyholwa ngokubulala isizalwane sakhe ngenxa yentlawulo ye-inshorensi. Ukanti kuthathwe isigqibo sokuba elityala lidluliselwe kwinkundla ephakamileyo ngenxa yobuzaza balo. Your Worship, the accused person being Sekgomoso Agnes Sithwanto has been charged with the charge of murder read with the provisions of Section 51, Subsection 1, Part 1 of Schedule 2 of Act 105 of 1977, at Count 2, fraud read with the provisions of Section 51, Subsection 2, and Part 2 of Schedule 2 of the Criminal Amended Act 105 of 1977, at Count 3, fraud, also read with the provisions of Section 51, Subsection 2, and Part 2 of Schedule 2 of the Criminal Law Amendment Act 105 of 1977, Count 4, defeating the administration of justice. Amagqwetha athi akulungele ukuchophela elityala kwaye axhobe afohlele ukubonakalisa ubumsulwa bomtyholwa. So we're just going to show that the state has not built a proper case against her. The state has not done what it was supposed to do. There's no evidence to suggest that she did what they are claiming that she did. Omnye umcimbi kaSithwanto onxulumene nokubulawa kukanyana wakhe ukwinkundla kamantyi eKuruman eMntla-Koloni kwaye isigqibo malunga namatyala bekwe embindini sisaza kwenziwa. We are able to fast track the hearing of both of these charges. We are able to deal with them as one case and finish them up at one court. Inkomfa yaphambi kokuxoxwa kwetyala iza kuchotshelwa kwinkundla ephakamileyo yaseMntla-Ntshona eMahikeng ngomhla wama-22 kweyeKhala. Abebhodi elawula ukucandwa kwemida kweli bathi abahlali bewadi ezilishumi eXhorha eMpuma Koloni basilela ukulandela imigaqo-nkqubo eyiyo ngethuba befaka isicelo sokuguzulwa kumasipala uMbashe bangene eKing Sabatha Dalindyebo ngokuthi basifake isicelo boyame kwi-KSD. uNkosi uVuyani Gwebindlalo ngusihlalo wekomiti echophele isicelo sabahlali baseXhorha sokufuduswa eMbashe uthi izizathu zokufuna ukususwa eMbashe kukuba kukude yaye kuyabatyabula ngokwasepokothweni. uNtsiki Noyiya uyanaba. Idolophana iXhorha ingqongwe ziilali eziliqela noninzi lwazo zikufutshane kakhulu eMthatha kunaseDutywa. Yiyo loo nto umama uLydia Blekiwe ophila nokukhubazeka ivumelana ngamxhelomnye nosihlalo wakhe kwikomiti echophele le nyewe ngelithi
iXhorha mayizichithe intente kuba useMonti umasipala ombaxa wombhashe. Hey, eMonti kufuneka sithi ize sikwazi ukuya eMonti siqokelelane thina abantu bakhubazekileyo noba wena awukagqajukelwa kakhulu sizihlangu kunyanzeleke ubuzibophele kwaba bantu enze basenele eteksini sihambe sibheke eMonti isithathe apha eXhorha siphinde sibuye izosibuyisela eXhorha. Unkosi uVuyani Gwebindlala webhunga lobukhosi iJalamba uthi oku kuchasene neentetha zikarhulumente ezithi iinkonzo mazisondele eluntwini. Urhulumente akasondezwanga ebantwini. Ukukhwela usuka apha uya eMbhashe iko-220. Ukukhwela usuka apha uya kwi-local ne-district eMthatha kwi-KSD ne-OR Tambo i-120 return. Uyawubona umahluko. Iteksi esuka eXhorha uye eDutywa mhlawumbi ibanye ngosuku nesuka eDutywa iphantse ibenye ngosuku. Abantu bethu balala endleleni. Thina besiqhela iBedford othi xa usuka apha noba ngo-11 ndithi Bedford ndizofika phaa entsikeni eMthatha ndithathwe imoto iyondiphosa eBedford ngo-3 mphathas besendilapha eXhorha. Aba masipala babini ke baxhomekeke kwimpumelelo yesicelo nalapho ibhodi yokucanda imida ithe abemi baseXhorha kwixa elizayo mabalandele imigaqo eyiyo. Kwelinye icala uNkosi uGwebindlala nabahlali beelali eziphantsi kweXhorha bathi ababuyimva baza kusifaka kwakhona isicelo sokuwelela kumasipala iKing Sabata Dalindyebo xa ibhodi elawula ukucandwa kwemida kweli ivula kwakhona inyoba phambi konyulo oluzayo lukazwelonke kwiminyaka emihlanu ezayo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 osiphathelwa Newsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eXhorha. Ayikabuyela esiqhelweni imeko yabahlali belokishi yaseMagwaveni othongathi kwiphondo laKwaZulu-Natal emva kokuthwaxwa kanobomi sisichotho ebutsheni benyanga. Namhlanje amasebe karhulumente eliphondo ahambelele indawo kuya kujonga ukuba angancedisa njani njengoko besadinga namaphahlo okufihla intloko. Isebe lophuhliso loluntu kwiphondo laKwaZulu-Natal lithi kusekuninzi ekufanele kwenziwe ukunceda abahlali baseMagwaveni othongathi ukuba babuyisele ubomi babo esiqhelweni. A lot more still needs to be done because people were touched and devastated in many ways. We have SASSA with us to keep them going, to help them rebuild because it's not easy whilst they have to take care of the physical needs, the food, but also they must rebuild the roof. So we are grateful to everyone who have come together. The eThekwini municipality, Councillor who is here today is actually here every day to assess and assist where it's necessary. Uhlabele Mgama umphathiswa ophuhliso loluntu kweli phondo ngelithi zikhona izicwangciso abanazo njengorhulumente wephondo. There is a plan in place to see how the people and where they will be relocated earlier, but basic needs like children going to school, you know, those things are happening now as we speak. Ngelixa abahlali besazikhotha amanxeba njengoko imeko yabo ingekabuyela esiqhelweni. Njengamanje alukho size bengisalutholile bengisayabhaliswa siyabhaliswa ngapha sibhaliswe ngapha kodwa egcineni bengakalitholi khona abanye khona batholayo kodwa sitholi sonke. Yabo kunzima ukuqala phansi yonke into usuthi unyuka kwesike step sefuneka kubuyele emuva uqala phansi kuyimanje kufuneka uqala phansi athenge imbhede athenge yonke leyo nto leyo ngoba yabo ukulahlekelwa yindlu ulahlekelwa ngisho nayifurniture yonke kuyenye into. Ukanti nemibutho engajonganga nzuzo kurhulumente kwanaleyo yesisa iphosa esivivaneni. Amavolontiya nabesebenza kwisibhedlele iBheki eMlangeni eSoweto eGauteng atyhola uceba ngokubakhohlisa ngelithi uza kubaqesha phantsi kwenkqubo yemisebenzi kawonke-wonke EPWP. La mavolontiya athi asebenze kwesi sibhedlele kwaye zange ahlawulwe nesenti emdaka. Namhlanje la mavolontiya abambe uqhankqalazo ngaphandle kwamasango esi sibhedlele ngelifuna impendulo. Amavolontiya kwisibhedlele iBheki eMlangeni eSoweto sele enonyaka engarholi athi adikwe eyokosa kwesi sibhedlele sineminyaka elishumi sakhiwayo. Atyhola iimanejala zesi sibhedlele ngolwaphulo-mthetho. Bathi ingqonyela yesi sibhedlele isebenzisana noceba ekuhliseni imali yabo ngomlenze. Once issues are raised, people are charged. But the very ones that are corrupt, are bad here in these institutions, are not good for this institution, are not being charged.
Uceba uthi lama volunteer anikwa umyalelo wokuba mawayeke ukusebenza kunyaka ophelileyo kodwa zange avume. I've tried last year many times. I've come to stop them not to continue volunteering. They forcefully put themselves here using those access cards. But in today's meeting, they were asked to bring back those access cards and to stop whatever that they are doing because they are not in a system of EPWP, and even the councillor that brought them, I'm saying they must stop. I told them last year. So they agree that they're going to stop. So I'm surprised now if you are saying to me they want to come to do what? Uceba ukwathi lama volunteer amvulela ityala. They even open cases against me. They open protection orders against me not to come at the hospital, to stop them to be busy coming to volunteer at the hospital. So what they are saying now in the media, what they are saying now in the public, that they have been told that there's a promise that if they volunteer they're going to get a job. It's a total lies. Lama volunteer athi afuna impendulo ezisuka kwisebe lezempilo mayela nolwaphulo mthetho olwenziwa kwesisibhedlele. Make sityebisa amehlo kweziphala phambili kwilizwekazi Afrika. Kwilizwe laseKenya amapolisa adubule ngesintywezisi abaqhankqalazi kwaye avala indlela kwizitalato ezisingisa kwibhotwe likamongameli namhlanje. Oku kuzana njengoko umongameli William Ruto eyawarhoxe ekupasiseni umthetho oyilwayo wokunyuswa kwerhafu. Umbutho ojongene namalungelo oluntu eKenya iHuman Rights Watch uthi lungaphinda luvuke olunye uqhankqalazo nanjengoko umthetho oyilwayo wokunyuswa kwerhafu ingaba ngumthetho ngokusesikweni emva kweentsuku ezili-18. The president has not withdrawn the bill. Under Kenyan law, the president can take the bill back to parliament with recommendations for some amendments to certain provisions of that bill. But the bill stands because it has already been passed by parliament. If he doesn't sign within 14 days, then the bill automatically becomes operational, it becomes law. So what he has done is that he has sent it back to parliament with recommendations possibly to consider certain contentious provisions. Ukanti uRuto ujongene neyona ngxaki imbi kubumongameli bakhe beminyaka emibini nanjengoko efakwe phantsi koxinzelelo olumandla ngabaqhankqalazi. Kusenjalo abanye abaqhankqalazi bathi bayifumene into bebeyifuna kwaye abazukuba inxalenye yolunye uqhankqalazo ukuya phambili. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Nkosi kakhulu kuwe mamqwathi apho kaloku ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli wam ekhaya ndikwamkele bethuna kwelam kaloku iqonga elikhulu iqonga lemozulu mna ke igama lam kuThabile Makhaphela uMamthembu mbukeli wam ekhaya nantsi kaloku imozulu esizawuthi ke sivule ibukela lasekhaya ngokuphawula ngokubanzi kaloku iziganeko zakutshanje zemozulu ngamandla nje apha kuMzantsi Afrika siyabona noko imeko phaya imaxongo kuthele kakhulu futhi ukusibekela nje kulo lonke lapho eGauteng phaya ngomso kumazantsi futhi olapho kuyabanda phaya ekuseni Fernyarheng phaya umzekelo futhi bevuka kaloku ngaye la 4 degrees oqhakazisa amazwe kakhulu futhi baqhube nemini yabo phaya ngomso futhi beyivala ngo-18 degrees kutshisa kamandi noko phaya noko amase ebikiwe phaya ePretoria futhi ngala 20 degrees ngomso amaqondo wakho ke bukeli wam aphantsi naphezulu sivule phaya ikhona lokuqala lethu phaya kaloku lona empuma koloni indawo ezifaka impuma yalo mmandla phaya eMthatha ngala 8 degrees phaya ekuseni ngomso futhi beyisoka kamandi imini yabo ngelanga ngamashumi 26. Nansi kaloku imozulu phaya ephondo lethu lase-Free State ngomso phaa kumazantsi weli phondo umzekelo bukela apha ekhaya phaa lokhu oBloemfontein kuyabanda kakhulu phaya imeko futhi imaxongo ngala 2 degrees ngexesha lasekuseni futhi beyisoka kamandi laa mini yabo futhi ngo-18. Nansi kaloku imozulu phaya ephondo futhi kusentshona koloni ngomso Oudtshoorn kuyabanda phaa futhi ngo-8 degrees kuyatshisa phaya ngorhatya futhi xa beyivala imini yabo ngamashumi 2 nje mbukeli wam 4. Kanti phaya ephondweni lase-Northern Cape ngomso indawo ezifana phaa kwiDiara futhi kuyabanda phaya ekuseni qabaqaba njengamafu ka-5 degrees futhi beyisoka kamandla mozulu yabo futhi ngelashumi nje likhatshwa sisibhozo.
kanti bona baphila ngohlobo phaya ephondo lase-northwest ngomso njengapha kaloku moruleng phaya kuyabanda ngexesha lasekuseni phaya bevuka futhi kala 5 degrees zibikiwe ke bukelo myazi bona kakhulu ezamvula futhi nendudumo phaya ngo-21 degrees kanti bona apho sikhoyo kuserhawutini bethuna njengapha kumazantsi weliphondo umzekelo phaya esprings futhi bevuka kaloku kala 5 degrees zibayiqoshise kamandi imini yabo futhi qabaqaba ngamafu nje nomoya obhudlayo ka-19 sinyuke apha eMzantsi Afrika sijonge phaya ephondweni lethu eliphaka lokhu lona kuselimpopo kophalaburwa phaya nendawo ezikufuphi kala 14 degrees amathonsi emvula futhi ngo-24 degrees kabe songa imini yabo sehle njalo ubukela abantu ekhaya futhi qwasele ngokubanzi kaloku elaphondo laphaya empumalanga ngomso njengaphaya estandarton kuyabanda ekuseni futhi bevuka ngo-5 degrees bayayisonga imini yabo futhi phaa ebusuku kala 17 degrees kanti ke mbukelo wam apha ekhaya siyayivala bethuna futhi siyayisonga imozulu kaloku yam edesi kaKwaZulu Natal kubanda mpela phaya eKokstad ngo-1 phaa ngexesha lasekuseni futhi kuyatshisa nokuphaa ngorhatya futhi ngo-19 degrees phaya eThekwini ngo-15 ekuseni itsho kaloku imoko koyam edesi kamnungozi uqhude nungoza ndithanda kangaka xesheli imiyole kamnandi mawethu